Ndabaramukije ndabaha n'ikaze mu kiganiro isobanuro y'ijambo ry'Imana, ikiganiro kibayagira ibijanye n'ijambo ry'Imana. Mu kiganiro cuno munsi tubayagira ico ivyanditswe vyeranda bivuga ku bijanye no gutunganya amafaranga kububakanye. Aho dushobora kwibaza duti amafaranga afise ikibanza ikihe kububakanye. Nizihe nyandiko nyeranda zishobora gufasha abubakanye gutunganya neza amafaranga mu rugo. Abubakanye botunganya gute amafaranga kugira ngo ntihabe ugutandukana canke ukutumvikana mu rugo kuvuye kuri uko kudatunganya neza ibijanye n'amafaranga. Ivyo ni bimwe mu bibazo tugiye kurabira hamwe muri kino kiganiro nk'abandi kumwe n'abatumire hano muri studio nkuko mubibona turi kumwe na Patiri Dieudonné Ntamavukiro asanzwe arangura imirimo yiwe yo kuvuga inkuru nziza muri Ecclesia Katolika. Patiri Dieudonné turabahaye ikaze muri kino kiganiro. Murakoze ndaramukije n'abariko baradukurikirana. Nuko uwundi mutumire turi kumwe ni Pastori Vital Niyonizigiye asanzwe ari pastori muri mwishengero Jehova Rafa. Pastori namwe turabaha ikaze muri kino kiganiro c'insobanuro y'ijambo ry'Imana. Murakoze cyane naye ndaramukije abariko baradukurikirana bose. Umwami wacu Yesu Kristo nashimwe. Turi kumwe kandi na Sheikh Hassan Ntakirutimana umuvugabutumwa wo mu idini rya Islam. Sheikh Hassan namwe tubaramutse tongere tubahe n'ikaze muri kino kiganiro. Ego natwe turabaramukije. Assalamu alaikum. Amahoro Imana abane namwe mwese abariko barakurikirana kino kiganiro kandi murakoze kuri no kaze muduhaye. Tuje mwidonido rya kino kiganiro. Ikibazo ca mbere ndacerekeze kuri Patiri Dieudonné atangure atubwire mbega amafaranga afise ikibanza ikihe kububakanye mwisunze inyandiko nyeranda. Ego murakoze jewe munkundiye si nohera kuvuga amafaranga nohera ku ntango ya vyose kuko Imana yaremye umuntu imurema ari umugabo n'umugore. No kuvuga yuko yaremye umuryango. Ibyo nivyo dusanga mu gitabo ca Mamuko twese turabizi. Ariko imbere yuko ibarema yabanje kubategurira ibyo bafungura. Ibizobabeshaho. Kuko yararemye ivyatsi, ibiti, ibiribwa byose, ibikoko n'ibindi. Hanyuma rero iraheza ishiraho abantu yamaze kubaha ibizobatunga byose. Ni kuvuga yuko abantu muri rusange babwirizwa kubaho. Kandi babwirizwa kubaho neza. Kiretse yuko mu nyuma yaho havuye haza igicumuro. Igicumuro rero gica gituma rero Imana ivuga ati rero ko ibyo rero vyabaye. Ivyo ko byabaye ubu rero uzoheza urye ubanje kuruha. Mu gitabo ca Mamuko kigabane ca gatatu ukarongo k'17 na k'18 niho handitse ngo ko wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakwihanikije kurya ko isi izovumwa kubera wewe na ntaryo uzokwama urya ivyayo ubanje kubabara. Uzoga ivyo kurya ubanje kubirakuye. Nashimye rero guhera ngaho imbere yuko shika ku bintu by'amafaranga kuko murabizi kera nko mu Burundi amafaranga nayo twakoresha. Umuntu yaba afise isuka yacuze isuka akayitwara hariya bakamuha ivyo kurya canke afise ibi akabishira uri akamuha ivyo adafise ngira ngo ibyo bita troc by'amafaranga siko byakoreshwa cyane. Mugabo amafaranga yamyeho n'igihe abahungu ba Yakobo bagenda mu Misiri bagiye gusuma bagenda bitwaje infeza kugira ngo bagire ico batanga hanyuma ico babuze nabo bakironke. Ibyo byose byaje kubera yuko haje igicumuro ahandi bwa mbere umuntu ntiyogwiwe ararondera ibyo afungura ko byari bihari byari byuzuye. None rero kubera iyo mvo tubwirizwa kwiruka kugira ngo turondere ico
kutubeshaho. Ubwa mbere bwo icyo twomenya nuko mu gihe ca none udafise amafaranga ntushobora kuronka ibyo ufungura. Abubakanye babwirizwa gufungura. Udafise amafaranga ntushobora kuronka ico wamara nico wambika umuryango. Udafise amafaranga ntushobora kuronka uko usomesha abana mu mashuri. Aho ugiye hose bagusaba amafaranga. Udafise amafaranga ugiye kwa muganga bagusubiza inyuma. Udafise amafaranga ntushobora kwinezereza nkuko wabishaka. Byose rero umuntu ariko arabiraba bikogwa n'amafaranga. Ingorane rero ahiri nuko iyo abantu bamaze kubona yuko byose bikogwa n'amafaranga bahakwa guhereza y'umutima wose gushika naho ya faranga ishobora kumera nk'ikigirwamana umuntu ashobora gufukamira agasenga. Mu miryango rero abubakanye bafise rero ubwo butumwa bwo kurondera ikibeshaho umuryango kukirondera hanyuma bagaheza rero bagafashanya. Mbere rero ni waje kurondera ingene Bibiliya ivuga uko abubakanye bakoresha amafaranga neza na neza urashobora kutabitora. Mugabo ni wafata amajambo ari muri Bibiliya ukagerageza ko yazirikana neza urashobora kubona yuko y'amafaranga arakenewe mugabo no kuyatunganya neza birakenewe. Ego imbere ko tuja ku bindi bibazo pati reka ubona aho twumvirize Sheikh Hassan Ntakiritimana nawe nyene atubwire mbega amafaranga afise ikibanza ike kububakanye mwisunze ibitabo vyeranda. Patiri yatubwiye ko ataho muri Bibiliya berekana neza ibijanye nuko abubakanye botunganya ibijanye n'amafaranga mu rugo. Mbega mweho mubivuze kwiki? Mu bisanzwe amafaranga novuga mu ijambo rimwe yuko ari iterambere. Hanyuma rero iterambere rikaba ritangurira muri bwa buzima kama bwo gushobora kuronka ibifungurwa n'ibindi. Mu gihe ca kera nivyo nkuko Patiri yabivuze habaho ivyo guhererekanya ibintu uko abantu babikeneye. Ico nkeneye ntafise nkakironka kugifise nanje nkamwica dafise. Mugabo turiko turavuga uyu munsi isi tugeze ko ni isi uruhererekane rujanye n'ivyiterambere y'ukuri gwisunga cyane amafaranga na vya bindi abantu bahererekanya kera ari bifungurwa ari iki navyo nyene uno munsi bisigaye bigugwa amafaranga muri ugo ruja n'uruza. Rero amafaranga dufatiye kuri ico ni kintu gifise uruhara rukomeye cyane hagati y'abubakanye kuko ubwa mbere amafaranga ararondegwa. Amaze kurondegwa ubw'islamu butangura kutwigisha ingene amafaranga ategezwa kurondegwa gushika naho mbere umuvugishwa n'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ati umuntu azozindurwa mu gitondo no kuja kurondera amafaranga mu ntumbero kugira ngo ashobore gutunga urugo ashobore gutunga umuryango yaba ari ku ruhande rw'umugabo eka no ku mukenyezi mu gihe afise ivyo akora bizana amafaranga. Ati muri uwo mwanya abo bantu bakazindurwa no kuja kurondera amafaranga baharugwa imbere y'Imana yuko bazindukiye mu gikorwa cyo gusenga Imana no kuyumvira ku rugero rudasanzwe. Rero ayo mafaranga akamaro kayo mu muryango canke hagati y'abubakanye ubwa mbere ni kugira ngo urugo rwabo rushobore kuba stable, urugo rwabo rushobore guhagarara neza kuko si vyiza ko abantu bobaho basegerereza ibintu nk'ivyo oya. Kwiyubaka, kwitunganya, kwikwiza, kwiyambika gashambara ni kuvuga ngo gutegura kazoza kushobora gutunganya umuryango abana naho umuntu yovuga ati ejo nava ku isi abana nze ndabasige mfise ico ndabasigiye batorana gishobora kubatunga kabiri ari inzu n'ibindi. Rero amafaranga afise uruhara runini cyane mu gutunganya umuryango cyane cyane hagati y'umugabo n'umugore no muri kazoza. Mugabo amafaranga rero uruhara afise kumbure abantu barashobora kurenza ku ruhara yogombye kugira kuko icambere mu rugo nuko hagomba kubaho urukundo kuko umugabo n'umugore burya cyane ntibubakana kubera amafaranga bubakana kubera urukundo bubakana kubera intumbero bahuje yo gushobora gukora ryarondoka rigamije kugwiza abantu mw'isi
bubakana kubera iterambere rishobora gutuma wanashaka igihugu imiryango n'ibindi ivyo bigenda neza. Faranga n'igikoresho gikenewe hagati y'abubakanye kugira ngo bashobore gutyorora neza urugo rwabo, abana babo, umuryango mu iterambere. Mugabo kandi abantu bagomba kwirinda ko iryo faranga ritoza kuba igitsitaza kuko urugo ntigubakwa n'ifaranga. Nico gituma no munsi urashobora kugenda mu ngo zubatswe ugasanga hari umuntu yubakanye n'umugore wiwe bakundanye babanye neza, mugabo ugasanga bajya rimwe ku munsi kandi kumbure ni bya bifungurwa abandi bita ngo ni ibifungurwa bitagira mpema bibayabaye. Mugabo ugaca usanga babanye neza kubera ko icubatse hagati y'umugabo n'umugore ubwa mbere n'urukundo n'intumbero. Mugabo ugaca usanga babandi bafite amafaranga menshi bafite ibikwegana n'ibikururana ugasanga ni miriro birirwa bararirimba ku ndimi zabo amadivorce birirwa barakinagizanya mu basentare. Ivyo rero biba byavuye ku kudatunganya neza ibijanye n'amafaranga. Ivyo birashobora ku ruhande runini birakunda kuvana n'ico kintu gerance y'amafaranga mu rugo ingene umugore ayafise akwiye kubana nayo ingene umugabo ayafise ategezwa kubana nayo mu gutunganya urugo ibi kenshi birakunda gutuma habaho izo ngorane. Nivyo tuzare kugaruka ko mu kanya. Ego reka tumanze twumvirize Pastor Vital nawe nyene atubwire ikibanza ayo mafaranga afise mu rugo kuri abo bubakanye, mbega amafaranga afise ikibanza ikihe mwisunze ibitabo vy'Iranda. Murakoze cyane, jewe numvirize yo patiri na shehe bavuze neza cyane. Imana ikirema abantu babiri kabashira muri Edeni, nta mafaranga yari yo nkuko patiri yabivuze. Yashizeho Edeni irimwo ibiremwa canke ibikoko n'ibiribwa vyose, ibabwira ngo mubemwo murye mumererwe neza. Amafaranga rero yagiye kuza mu nyuma, amaze kuza mu nyuma patiri yavuze ati n'abahungu ba Yosefu baragiye Yakobo bagiye kurondera muri Egiputa ivyo kurya batwaye amafaranga. N'amafaranga yagiye kuza mu nyuma, ariko amafaranga siyo yubaka urugo. Urugo rwubakwa n'urukundo. Urugo rwubakwa n'ubumwe hagati y'abantu babiri bafitaniye. Urugo rwubakwa nuko abantu babiri bemeranije kubana kugira ngo barondoke bagwize umuryango. Iyo rero abantu babiri babanye amafaranga ashobora kuzamwo bakayaronka canke ntibayaronka. Mugabo aya mafaranga usomye mu gitabo c'Abaheburayo 13 ku murongo wa 5 bavuga ngo gukunda amahera ntikube mu ngeso zanyu, ibyo mufise bibabumbe. Uyu nwandikiye Abaheburayo aravuga ngo gukunda amafaranga ntibibabe mu ngeso zanyu. Iyo rero abantu babiri bubakanye bakagira umugisha wo kuronka amafaranga yaba umushinga naye cyangwa umufasoni, ntiyabwirizwa kuba urufatiro rw'uko ingo zabo zitagenda neza, ahubwo yagwiza kuba urufatiro rw'uko babana neza, kuko Imana ibahaye amafaranga atuma umuryango wabo umererwa neza. Tukiraho nyene pastori harakantu muheje gusoma akavuga ngo ntibagakunde ngo amahera. Ako kantu rero abantu barakunda kuzazanirwa ati none ninda dakunda amahera, ninda dakunda amafaranga. N'iryari dushobora kuvuga ko umuntu akunda amafaranga. Gukunda amafaranga ni ukuyakunda wewe ukayarotisha uwo mwubakanye. Ni ugukunda amafaranga ukayarotisha basi nabukoresha ukagira igihe umenga ayo mafaranga yoba yiwawe gusa, nta wundi muntu yogira access canke uburenganzira kuri ayo mafaranga. Iyo rero umufasoni canke umushinga naye ageze kugwega akunda amafaranga akabona umengo yoyanyegeza uwo bubakanye yaba umufasoni canke umushinga naye, kubaye gukunda amafaranga gutuma ayo mafaranga amuteranya n'uwo bubakanye, bigatuma bizana impari mu muryango. Hanyuma rero ni hahandi usanga nabubakanye umwe avuga ati ngo uyu kenshi usanga abagabo bakunda kuvuga ngo amafaranga arayanyegeza akayajana iwabo. Ati mwebwe rero ku bwanyu mweje kutubwira ko icambere ari urukundo, none ubwo rukundo atamafaranga rurashoboka? Murakoze cyane. Hari imiryango myinshi mu gihugu cy'u Burundi canke mu isi itagira ayo mahera, nugira ngo abone 200 batunzwe n'ibirimwa barimwa ruguru abavyeyi batuvyaye
ba data na ba mama nta mafaranga bari bafise ariko barabanye ni nayo baronka wasanga ni ya mpene canke ya nkoko bashoboye kugira ngo twige canke bigisha abana babo bakamenya ko ayo mafaranga agurishije ico kintu agiye guteza imbere abana babo kugira ngo bashobore kwiga canke agurira agahuza umufasoni wiwe canke nawe igurira agashati cyangwa agakoti yaratuma abo bantu babaho neza aya mahera rero iyo umaze kugira urwego kuyakunda umaze kwinjirwamo n'iyindi mpemu ikwereka igutera ubwibone umenga ikintu cyose nta muntu yoba akigusaba ijambo cyangwa bakigutegeka wewe nyene urishoboye muri byose bigatuma utagishobora uri umufasoni kubaha nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo bafasoni bagore mwubahe abashingantahe banyu ukumva wewe amafaranga yawe aguha ubugabo donc umugabo nawe akashavuga ngo bagabo dukunda abagore bacu ukumva amafaranga yawe niyo gukunda gusa wewe umukobwa cyangwa umugore wose ushaka we yamugura bikaca bituma bizana amakimbirane muri babantu bakibagira inshingano zabo canke isezerano canke ijambo ry'Imana rivuga ko hari akarimbi avuga ibyo turaza kubigaruka ko kungaruka mu gihe bidakunze ko abo bubakanye badashoboye kumenya neza uko batunganya iby'amafaranga ariko imbere yaho reka ubu naho tuje kuri patiri hari ikibazo gikunda kwibonekeza patiri aho usanga bubakanye canke nabo bagiye bariko baritegura kubaka izabo bibaza ati mbega nitwubakana canke ko twubatse ibijanye no gushira amafaranga hamwe ati none mbega abubakanye bushira amafaranga hamwe canke boya umwe wese yoshira ukwiwe ugasanga umwe arafise konte yiwe uwundi agafise konte yiwe mbega nubwo tutashoboye kubona aho ibitabo vyeranda bitubwira neza uko abubakanye botunganya iby'amafaranga mwebwe nk'abakozi b'Imana mwibaza ko muri ico gihe abubakanye ayo gihe ubutunzi bw'umuryango bo bushira hamwe canke botandukanye umwe wese agashira ukwiwe je nubundi namangaruka hahandi dusubiye mu gitabo c'amamuko turibuka ko Adamu amaze kuronka Eva nk'umugenzi wiwe yaranezerewe yarahimbawe yavuga ati ubu rero nigufa ry'amagufa yanje n'ubavu zanje Yezu aranabigaruka ko ati umugabo azoheba se na nyina kucyo babe umwe umugabo n'umugore iyo bubatse bikurikije amategeko na cyane nka twebwe muri Ecclesia Katolika iyo bubakanye imbere y'Imana baba bagize umubiri umwe ndakuvuga ibyo bafise byose ni byabo iby'umugabo ni iby'umugore iby'umugore ni iby'umugabo rero habaye ibyuko umwe agira konte yiwe ubundi akagira konte yiwe haba harimo ukutizerana no kuvuga naho bitwa ko bizwe ko ari umubiri umwe bo nta ntibavyakiriye umwe ntiyizera uwundi mu gihe rero bahujwe n'urukundo nkuko abagenzi banje baheje kubivuga ubwo rukundo rubagira umwe muri urwo rukundo rero ntawe heza avuge ngo ibi ni gwanje ubundi avuga ngo ibi ni gwanje ubundi bavuze hari aho mpora numva hamwe umugabo hari ibintu bikenewe akabwira umugore ngo genda ngo bajya abana bawe ngo barakeneye kwambara ngo barakeneye kuja mu ishuri kandi ari we seruga ari we bibazwa byose ico ni cerekana yuko naho baba bataha mu nzu imwe canke mu cumba kimwe canke imbere ku gitanda kimwe habari kutizerana kutumvikana je rero ku bwanje kandi ni Imana nivyo ibishaka iyo bubakanye mu rukundo bizerana babana neza bayaga cyane kiyago burya kirahambaye rwose mu rugo nta makonte 2 3 4 yoba uvuye ngo ujya kwa nawe kumbure umwe yogira konte yiwe ashaka kugira personnellement mugabo hakaba ari konte bose bashobora guhurirako canke hakaba ariho niba je mfise konte umugore wanje akaba mu mandatere shobora kumutuma akagenda none nk'ubu ngwaye mashobora kuja muri banki kurotera amahera
byosha bigenda gute? ariko twibuke ko pati imbere y'amategeko naho nyene hari bahora bababwira ko hari igihe babwira bubakanye ko bemeye gushira hamwe ivyo umwe wese atunze. Hariho n'igihe bababaza nimba bakeneye ko ivyo umwe wese yarondeye bitokwegukira uwundi. Hariho nabemera ivyo. Muri ico gihe abo bantu nta rukundo nta kwizerana kuba guhaye. Ni bya bindi navuze yuko avuga ati nta womenya ivyo bahanyuma. No kuvuga niba babizeranye rwose ati byoshika akihindukiza noca mbaho gute ubwo niho hava akukumba twose agatwara nanje nkacambura uko mbaho niyo ngora nibihari mu sanzwe no kubera ko abantu bagumara abantu bacavuga ati nivyashika ko mbore tugacanamwo hamwe byoshika iri twiswe ko twashize hamwe akabitwara wenyene mugabo nanje nzoba mfise utundi na narode two ku ruhande twiwanje dushobora kumbesha nuko kutizerana canke ubwo bwoba bw'ibyoshika bagacanamwo baba bafise ubwoba cane cane nakindi novuga ko bivako kuko muri uyu munsi kuri uyu mwanya bashobora kuba bakundanye ati mugabo nta mwongo buri sato ibidahizwe byo hava byoshika gasanga ejo uko bimeze uko siko bimeze ntibikibihe ntibikiri vyiza navyo cha bigenda gute nuko rero nubwo bwoba niko novuga. Ikiganiro insobanuro y'ijambo ry'Imana kirabandanya kuri radio television Isanganiro turacariko tuganira kuco ivyanditswe vyiranda bivuga kubijanye no gutunganya amafaranga kububakanye. Abatumire turi kumwe ni Patiri Dieudonné Ntamavukiro, Pastori Vitale Niyonizigiye umwishengero Jehova Rafa na Sheikh Hassan Ntakirutimana umuvuga butumwa umwidini rya Islam. Ego reka ubu naho twumvirize Sheikh Hassan ikibazo ni cakindi nyene hariye abubakanye benshi usanga bafise amakenga ku kibazo kijanye no gushira hamwe ubutunzi bw'umuryango amafaranga mwebwe nk'abakozi b'Imana mbega mwibaza ko abubakanye boshira hamwe amafaranga canke umwe wese yogira konte yibo nkuko Patira heje kubivuga ati hari habagira ubwo bakumbure mu gihe bitagenze neza ntaze twara ubutunzi bwanje mwebwe nk'abakozi b'Imana mwibaza ko bo bigenza gute? Murakoze cyane reka tuvuge nkuko ijambo y'Imana turisanga mu buhanuzi bwa Kisilamu bwaje kwigishwa n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki kibazo ni kibazo gikomeye cyane mugabo rero kumbure gushira hamwe amafaranga canke ubutunzi mu kwiyumvira kunyaruka abantu bashobora kugisanisha n'icitwa urukundo canke ubumwe bugomba kuba mu muryango. Mugabo amafaranga nikindi kintu nico gituma muri Islamu ubwa mbere Imana yarategetse abubakanye ibintu bibiri bihambaye cyane. Ica mbere Imana yarabuze uravye mu kigabane ca 4 kujungana ya 34 Imana iti ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Burya mu rugo abagabo nibo batuzwa kuba bakizigenza ku bakenyezi. Iki ni kintu kigomba kubahirizwa. Uko isi yovuga kose ko abantu bazogenda kungana nk'abantu mugabo kububakanye hagomba kubaho uwuza imbere hakabaho n'ukurikira kuko inkuba zibiri nzishobora gusanga igicu zotorotse zose urumva ko ijuru rirasambuka n'isake zibiri zurabe ntabwo zishobora gusangira urugo hatezwa kubaho imwe ibika iyindi kaza kubika mu nyuma canke ntinabike mbere ikanyagwega rero ico ni kintu ca mbere ngenderwa ko kigomba gutahurika hagati y'abubakanye. Hanyuma ikigira kabiri hacabe ikintu citwa gucungera imbibe z'uburenganzira bw'umwe wese. Ivyo navyo Imana yarabivuze iti watilka hududullah ati izo nizo mbibe zuhoraho mugomba kwama mucungera kugira ngo mushobore kubana neza. Amafaranga rero araje yuko umugabo arafise amafaranga. Umugabo niwe afise responsibility niwe afise uburenganzira bwo kurera no gucungera umugore. Ni kuvuga ngo ukumufungurira ukumwambika nkuko mu nyigisho intumwa y'Imana Muhammad haje umuntu aramubaza ati mbega umugore wo muri twebwe ubumwe muri twebwe afise uburenganzira nyabaki? Aramubwira ati icambere umugabo niwe utegezwa gufungurira umugore wawe, niwe utegezwa kwambika umugore wawe, niwe utegezwa kuvuza umugore wawe. Kuvuga ngo ibi ni ibintu biri kugahanga kawe nk'umugabo nibwo bushobozi nibwo butware Imana yaguhaye wewe n'abana. Kuri ubwo rero muri ico gihe no kuvuga ngo izi mbibe zigomba kubahirizwa. Iyo rero amafaranga ahari umugabo akaba yafise
igikorwa Imana yamuhereye ayo mafaranga kiba ari ico cyo gushobora kuragira umuryango wiwe uhereye ku mugore n'abana. Birashitse umugore nawe arafise amafaranga kuko hari inzira z'umugore nawe kushobora kuronka amafaranga. Ashobora kuba afise akazi yarasanzwe akora canke akakaronka yubakanye n'umugabo canke ashobora kuba ari nutwo bimwe navuga nti agaseke yakuyiwa bagatongo bagurishije ati nawe kutwawe nutu. Ivyo byose ugasanga n'ubutunzi n'amafaranga ari mu minwe y'umugore mugabo arubatse. Muri uwo mwanya Islamu yigishije yuko umugabo arashobora kugira ububiko bwiwe. Mugabo ubwo bubiko bwiwe nukuvuga ngo nubwo kurera umuryango. N'umugore nawe nyene arashobora kugira ububiko bwiwe. Mugabo ubu bubiko bw'umugore n'ububiko afise ku burenganzira we nka nyene bwo. Mugabo ubwo burenganzira buri munsi yo kuba nawe nyene ari munsi y'uwo bubakanye. Bisigura ngo niyo badashize hamwe kuko gushira hamwe birashobora kuzana induru ivyo twabibonye. Mugabo igice gikurikira niki umugabo ntuze wigera uraba ngo umugore arafise amafaranga ngo no musi rero ngo niwaza gusuma cyangwa ngo hirya ngo ejo ngo niwazosuma cyangwa ngo niwazovuza abana oya ivyo vyose bituza kugaruka ku gahanga kiwawe nk'umugabo wewe. Hanyuma rero umugore afise amafaranga hakagira ico wewe ubona ko gikenewe gusahirizwa mu muryango. Uyo mugore Islamu ivuga ko urashobora kumubwira cyangwa wewe nyene akabona ko yobikora mugabo mukubahiriza zijya mbibe kugira ngo ntihaze habe ingorane. Uyu mugore naguhe ayo mafaranga wewe nk'umugabo abari uhagarikira bijya bintu naho nyene mu gihe abyishakiye urumva nayaguhe ati bana wenda bona n'umunsi nta kigenda nayaguhe bishobotse niyamara kuyaguha abari ucuhindukira umuherasiyo urumva ngo yaguhaye nk'umusheri wiwe nk'uwo bubakanye hanyuma ucuhindukira abari we umuharasiyo. None umukenyezi we nawe nimba yafise ntiyobona ko atamfungurwa zihari akaja gusoma atarinze kuyaha umugabo wiwe ngo arinze kandi kuyamusubiza. Ivyo arashobora kubikora mugabo umukenyezi bisabwa ko abimenyesha umugabo ati nabonye watevye nabayendagira kino kintu nsubize amafaranga uko yari gwanje canke nanje nabikoze nta ngorane ni mu ruhande rwawe nanje nabikoze. Ni kuvuga ngo uko niko Islamu ibona ubutunzi bw'umugore burashobora kuguma mu bugenzuzi bw'umugore nyene ariko we n'ubutunzi bwiwe bakaba ari munsi y'umugabo. Ni kuvuga muri Islam ubutunzi bw'umugore ntibuharura nk'ubutunzi bw'umuryango. Ntibuharurwa nk'ubutunzi umugabo ashobora gukoresha uko yishakiye kiretse kuruhusha guno mugore nyene. Ha mu butunzi bw'umugabo umugore arabufise ko uburenganzira nawe. Ubutunzi bw'umugabo rero umugore abufise ko uburenganzira 100%. Kuko niyo atamuhaye ratio ikwiye urumva Ubwisilamu buvuga buti ataguhaye ratio ikwiye bivanye kumbere n'ubugaba bwiwe nahajya mu butunzi bwiwe hajya mu bubiko bwiwe hako abana bapfa n'inzara tora nturenze gusa nimba ari ikiro cy'umuceri zo kugura tora ico nyene hanyuma baramubwira ati burya wasize yadakwiye umugore n'abana bafise uburenganzira 100% ku butunzi bwa se wabo canke bw'umugabo mugabo umugore arashobora kuba afise ubutunzi bwiwiwe akabugumana ko uburenganzira n'ubugenzuzi kandi umugabo nta tegeko ashobora kuza gutanga. Urumva amahera yiwe arashobora kuyibikira ku ruhande rwiwe ariko ico kintu cyose ashaka kuyakoresha ategerezwa kumanza kubaza umugabo. So gusaba uruhusha no kumumenyesha hanyuma umugabo arashobora kugira impanuro atanze bivanye na cakindi agomba kigugwa. Abantu barashobora kwiyumvira bati ubutunzi ni bwaguma abw'umugore ni bwagumana umugore kumbure ubu butunzi bushobora kutazogira icyo bumariye umuryango. Oya hari ikintu cyitwa ngo imbibe tuvuge ko umugore aritavye Imana amaze kwitavye Imana asize bwa ubutunzi ntibuca bugenda iwabo kwa se na nyina. Oya uya butunzi hari ukuntu ijambo ry'Imana ryatekanije ivyitwa al-mirath ni kuvuga ngo ingene bugabanganwa kugira ngo uruhara rw'umugabo rubemwo uruhara rw'abana rubemwo mugabo n'uruhara rw'abamuvyaye kandi nabwo nyene rubemwo kuko bamufise ko uburenganzira. Igihe abo bubakanye baraciye imbere y'amategeko nubwo araba Islam muri ico gihe iyo migenzo muri Islam igumuko nyene canke ubwo butunzi buca bukoreshwa nkuko amategeko avuga. Niyo bo baraba Islam bararaganye baciye imbere y'amategeko ya leta
izo ngingo zigomba kuguma uko nyene kuko mu byo bumvikana niyo baba bagiye kuragana ico baracyumvikana kuko ico kirabereye kandi n'inzira ityoroye cyane nziza cyane yashizweho n'uhoraho kiretse rero yuko ibyo birashobora kutabaho ari nka hamwe umwe muri abo bubakanye yovuga ati jewe ibyo byo gukurikiza impanuro z'ibyidini ndavyanze ni ngombwa tuje muri leta kubera ko rero leta ariyo iba idutwaye muri ico gihe muri uwo mwanya bya bindi bica byimukira muri leta mugabo uyu azobazwa kubera iki atashimye ko za mpanuro z'umuryango arizo zari gukurikizwa. Ego reka buraho twumvirize Pastor Vital. Pastor Vital mwumvise Patiri Dieudonné avuga ko abubakanye Imana yabagize umwe. Rero muri ico gihe igihe bubakanye kandi ari umwe nta mpamvu yuko amafaranga yabo ubutunzi bwabo bubujana kububika mu makonti ahantu hatandukanye ko ari byiza ko boshira hamwe kuko igihe badashize hamwe haba haragahaze muri ico gihe umwe abayeretse uwundi ko atamwizera nta kwizerana kuba guhari ariko Sheikh Hassan nawe muri Islam avuga ko burya amafaranga y'umugore nayiwiwe ariko agafasha mu gihe wenyene abyishakiye ariko naho nyene akamenyesha umugabo wiwe igihe ashaka gukoresha ubwo butunzi bwiwe ko afise uburenganzira bwo kwibikira ayo mafaranga yiwe nubwo atoshira hamwe n'umugabo wiwe. Namwe pastori ivyo mubivuga kwiki igihe abantu bubakanye ayo ubwo butunzi bwabo bububika ahatandukanye canke boshira hamwe? Murakoze cyane. Ubusanzwe abantu babiri bubakanye uravye mu gitabo c'itanguriro ku mu gice ca gatatu haravuga neza ingene icaha caje mw'isi. Imana ikirema abantu babiri Adamu na Eva bikasha muri Edeni yabaremye bari ubwoko bubiri budasa umugabo n'umugore ibabwira ngo ja muri iryo tongo mubeho neza ariko nyuma mu gice ca gatatu niho havuga ingene icaha caje mw'isi ingene Satani yaje gusambura Edeni. N'uyu munsi rero Edeni ni ingo ni miryango. Satani ntashaka ntiyigera yemera urugo rubaho neza yamafise ingene ariko aragerageza hirya no hino aciye ku mushinga nta caye ku mufasoni. Iyo aba bantu babiri rero batabaye maso barashobora kubana batagiye kubana nyakubana. Muri ico gihe urugo ntiruba rwubakiwe muri Kristo gubakiwe mu biboneka by'umubiri. Rero iyo umwansi yamaze kwinjira hagati y'umugore n'umugabo biroroshe cyane ko yonona n'ubutunzi bwabo kuko abanza guhorona ivyumviro vyabo imitima yabo kugira ngo ntibashobore gusubira kwizerana. Yuko kwizerana rero kuhavuye habaho kugabura amatungo kandi Bibiliya igaruka avuga ngo abo bantu bakibaye babiri bariko babaye umwe kandi ngo abantu bagiye kubana akaramata niko mwitanguriro 2:24 havuga nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata bakaba umubiri umwe. Nukuvuga ngo umushinga naye n'umufasoni bamaze kubana ntibakiri babiri n'umubiri ubaye umwe kuko n'abana bavyara ababana bakitirirwa se yitwa naka nyine twa naka. Rero nubwo butunzi nkuko Patiri yabivuze bwabwirizwa kuba hamwe. Egome umugore ashobora gukora muri banki runaka cyangwa muri ministeri runaka cyangwa mu ishyirahamwe runaka umushinga ntagakora nawe mu ishyirahamwe runaka cyangwa muri banki runaka. Urumva umwese afise konte yiwe ariko muri ya makonte bafise barabashira kati mbega umushinga nawe wawe ninde akamushirako canke umufasoni wawe ninde nanje ndabikora n'umufasoni wanje ndiko ndivuga namuhaye uburenganzira buvuga ngo ni wayonona sije wononeye abana urugo rwacu jewe niwe wiyononeye. Ubundi nkuko Shehe yabivuze ubutware bunini bwari bufise umugabo ariko hagiye kuba ikibazo aho abagabo agera igihe yimu uburenganzira umugore wiwe ugasanga umugabo aragenda muri restaurant nkuko Patiri yabivuze akagenda mu kabari akanywa inzoga akarya inyama akaza yahaze abana bari imiteje. Pastori kaca bituma hariho ijambo muri kino gihe rikunzwe kuvugwa na cyane kububakanye ngo 50-50 ati umugabo mu rugo wewe uzoriha inzu
urihe kumbure n'amashuri y'abana umugore nawe wewe uzo ibifungurwa ibi nibi ugasanga umugabo afise ivyo ajejwe mu rugo ategerezwa kuriha umugore nawe akaba afise ibyo ajejwe mu rugo ategerezwa kuriha mbega nk'abubakanye shehe yavuze ngo abagabo nibo bategerezwa kuba bakizigenza mu rugo kandi umugabo niwe mutwe w'urugo none iryo jambo 50-50 rirakora kububakanye nubwo bose baba bakora iryo jambo rirakora kubapagani mugabo ntirikora kububakanye baba abakristo byategereza kugenda gute kuko urashobora no kuba ufise umufasoni akora afite n'amahera menshi wewe atayufise uyo mufasoni akariha loyi inzu mpanze akariha abakozi sivyo wowe ugasanga ufise amwe yo kugura imiteje iyo abantu babiri bubakanye muri Kristo Imana iri hagati yabo kugira ijambo ry'Imana rivuga ngo hababiri canke batatu bakorane mu izina inzoba ndi hagati yabo iyo Imana Yesu canke Yezu nkuko padiri yavuze ari hagati yabo bantu babiri nta mugabo asura kuvuga ngo umugore wanje arankengera kuko ari we akora vyose aranezererwa hanyuma gasenga iyo Mana nayo ikazomuha akazi agasura agafata inshingano kandi zidasubira kubuza ko umufasoni abandanya gukora inshingano zo gufasha umushinga nayo kuko umugore n'umufasha nimba yaraje gufasha sivyo ashobora gufasha ibigoye umushinga ntahe sukucova ngo ace avuga ngo nta gaciro umugabo wanje agifise hanyuma n'umugabo mu gihe afise arashobora no kuvuga ngo ibi bintu byose ndabikoze ko ndafise amafaranga umugore nahabe yofise amafaranga kuko nizo nshingano z'umushinga naye umusanzwe umugabo ikimugira umugabo nuko atunganya urugo rwiwe neza nimba ari loya yakayiriha nimba ari kubaka inzu bazobamwe akayubaka umushinga umufasoni wafise amafaranga akavuga ati ngomba nkora uyu mugambi mbega ufise amafaranga niki akavuga ati muri uyu mugambi nanje ndafise aya ntibasura kuvuga ngo we kuzanye imiliyoni 50 nande ndazana 50 oya mbega hamwe bafise miliyoni 10 naho canke bafise miliyoni 5 azana yafise mu gihe n'umufasoni bafise miliyoni 100 umugabo akafise miliyoni 5 jefise 5 bwati zana mugabo ntibice bikuraho ko umushinga ntatagumara umushinga naye umva ikibazo cazanywe niki cazanywe nuko satani yinjiye mu mitima yabubakanye no mu mitwe ni hano turangirije kino gice ca mbere ca kino kiganiro tubaha isango mu gice ca kabiri uwundi munsi nk'uyu nk'aya mango aho tuzobandanya tubayagira ico ivyanditswe vyiranda bivuga kubijanye no gutunganya amafaranga kububakanye ndabike banuye naho ubutaha